Szczęść Boże, witam na szolce tyju, kieroch już zapowiedział na poprzedni. Ściągnąłem tutaj chopa, którego poznał dosyć dawno temu, tak jak już ten obecny wiek, gdzie dopiero miał 5 lat, czyli tak w przedszkolu jeszcze ten wiek miał. Spotkał, że chopa Krystiana Gałuszki, Witam. który poza tym, że jest znany jako dyrektor biblioteki, jest poetą. Poznał jego tam w tym 2000 pora lotów temu, znaczy w 2000 roku, właśnie my się poznali, a w 2006 zaprosił mnie na wieczór poetycki, wydał taką książkę, o tutaj do kamery pokorzył i tam były gryfne wiersze, które do mnie nie gadały, bo były napisane po polskiemu. Ale był jeden wiersz, który do mnie coś padł. Spróbuję go przeczytać. Moja śląsko poezjo, u której kupuję wiersze, do nasz kryflanio, z tobą przy każdym krzyżu kole drugi. I rzeko nie ino za poetą, a litania richtich, kej sumby anioł ją godą. Żyko krótko, żyko gęsto i tak ścisko wszystko dookoła, że dobry pomboczek złazi wtedy z krzyża. I przytulo on niegowa do serca. I przytulo on migowa do serca. Kej wszystko normalnieje, jej pokosmane włosy halują zdękniony czos. Co by było jak zawsze, jak czos. I to był jedyny tekst z tej książki, który do mnie godał. I ja padał temu chopowi wtedy, po jakiemu wy piszecie po polskiemu? A on mi padł, bo ja po pologistyce. Ja padł, no ale jak poezja ci idzie do głowy po śląsku, to pieruchu napisz coś po śląsku. I powiem wam, to chyba jest to. Już wam zaproszę, żebyście Krystiana Gałuszki czytali, a teraz macie go do waszej dyspozycji. Panie poeta, jak to jest z tą poezją? Po śląsku czy po polsku? No, ale to jeszcze muszę powiedzieć, jedna rzecz, ja nie jest po filologii, jest po filologii, ale nie po polinistyce. Kończył bibliotekoznawstwo i on na pewno nie powiedział, że się naumiał po polsku, bo po polsku też do końca gadać nie miał. Problem ze mną jest taki, jak z nami chyba wszystkimi, że ani do końca po polsku nie miał go dać, ani do końca po śląsku nie miał go dać. Jest tak w środku. Ale teraz, tam że był w środku, ale bliżej z lewej strony idzie powiedzieć, a teraz, że jest w środku, ale bliżej z prawej strony. To wszystko musiało dojrzeć, żeby wziąć to, poskładać po śląsku. Ja musiał oby wino, nie skwaśnieć, nie złoctować się i no przyjść do takiego momentu, żeby musiał napisać coś po śląsku. Pytanie czemu? No, nie wiem czemu, no ja powiem tak. Ja przyjął kiedyś takim lekcją po polskiemu za gryfne gadanie po polsku, za deklamowanie wierszy, które nie do końca tam mi pasowały, tak jak Balinowych Ruśniach, czy Oda do młodości, czy tam powiedzmy sobie pieśń filaretów, które do dzisiaj jeszcze pamiętam i bych mógł padać. Miałem niezłe stopnie z tych rzeczy, ale jakoś nigdy te wiersze do mnie nie gadały, tak padały te modre Einfarty. Te modre Einfarty to mi się tam aż coś we sercu zrobiło i ja myślę, że to chyba z kulity Muttersprache, jak to gadają Niemcy, albo języka serca, jak gadają Poloki. No to chyba o to szło, że richtig poezja powinna być, no Mickiewicz nie pisał po rusku. Nie? Nawet do braci Moskali pisał po polskiemu, nie? A nasze poety no, pisali po polsku, można, że my byli aż tak mocno jak to się po polsku godo. Nie kieruję ciężkimi słowami, mam problemy dzisiaj, ale za bardzo my byli naciskani, żeby gadać po polsku, żeby robić po polsku. To jest tak, było gańba gadać po śląsku, nie? No ja.
I dzisiaj jeszcze, choć tam ten śląski się wylewa na drogę, nie? Mamy jakieś tam byfy jako sklepnie, albo jakaś tam gadają po śląsku w telewizji, albo kaindzie. Ale tak czy siak jakiś tam w zadku, w głowie, my tak nawet o tym nie wiemy, nie myślimy o tym, ale jakoś taka gańba. I bez to, że się wziął gańba gańbą, ale żeby złamać ta gańba w imię, nie wiem jak to u innych jest, to napiszemy poezja po śląsku. To znaczy nie wiersze po śląsku, bo wiersze po śląsku już pisali pełno. No. Ale nie godzą, że to jest richtig dobra poezja. Ale jako autor powiem, że się chciał jak najbliżej tam przyjść i poczuć taki wiatr, taki luft, żeby było czuć. Ja richtig poezją. I to było rozdanie takie główne. Józef to napisał i dzięki Bogu jednym się podoba, drugim nie. No, wstęp do tej książki napisała kobieta, która kiedyś padała, że ona jest ślązoczka z wyboru, bo była profesorem na Uniwersytecie Śląskim. Pani profesor Chojecka bodajże się nazywa. Nie, ma Chojecka. Chojecka, tak. Kobieta bardzo mądro i napisała ten wstęp, no richtig, tak też od serca, choć wiemy oba, że ona raczej po śląsku nie gadała. Może rozumiała, bo lata bycia na Śląsku, to jednak ludzie przynajmniej rozumią to, co się do nich po śląsku wodo, nie? No, ale czuję smak kołorza, że tak powiem. No i tu chwała pani profesor za to, że wejrzała na ciebie takim no, przyjaznym okiem. No. I jako esteta doceniła, że nie ino ja doceniam jako taki, powiedzmy się tutaj, Ślązok z dziada pradziada, który no, niewiele wspólnego ma z tym mi zaprzymszy. I siłą rzeczy, jak lubi coś i przaje czemuś, co jest śląskie, no to jakby mógł nie przychodzić takim rzeczom. Ale mam jedna myśl. Ale mogę tam jedną wiersz potem przeczytać, ja na końcu. Ja, to będzie na pewno. No, na pewno. godaj. Skończymy wierszem, tym, co najbardziej będzie ten. Ale panie teraski dyrektorze, Ja już się wystraszył. panie dyrektorze, teraz powiem coś takiego. Wpadła mi taką myśl, co by zrobić taką szolka tyju z tymi, co piszą po śląsku, tak, ale na żywo, żeby nie przed kamerą, no żeby to było, żeby ludzie mogli przyjść i pomacać poetę, uścisnąć dłoń, poprosić tego, przyjść powiedzieć, wiesz co, napisz mi no tu dedykację po śląsku w tej twojej książce i musimy pomyśleć kaś na podzim, coś takiego. Zmultiplikowany wieczór poetycki. Ja. Coś takiego. No żeby to nie było tak, że ja idę zaproszę jednego gałuszki, bo to ja cię mogę do mnie do domu zaprosić, rozumieć, pogodzimy moja przaje ty poezji, moje dzieci nie wiem, bo się jeszcze ich nie pytą, nie czytały. Taki błąd ty, no. Co? No wiesz, mój synek to nie jest poeta, mój synek to jest astronom, rozumiesz, on tam te wybuchy na słońcu obserwuje, a nie poezję, no także nie wiem, czy mu się będzie podobać, jak przyjedzie na Byzów, to się go spytam, na razie nie. No ale tak już powiemy, żeby tu było jakiś taki, jak to się godo, no, ten najfajniejszy. Jo? Znaczy, nie, ale nie, to ja się sam wybiera, ja, bo jest, Nie. Ja muszę powiedzieć jedna rzecz. Wybierzesz się sam. Sam się wybiera. Ten Einfart, który ty byś nam chciał przeczytać. Ja, mamy 2015 wiecie co, mamy. to jest 21 Einfarten, jakby padali Niemcy, albo 21 Einfartów. Einfartów. Nie? Ja. W to nie wiem, co to są Einfarty, no to będzie miał ciężko, ale ja myślę, że ci, co są z Frycji, to wszyscy wiedzą, bo tu Einfartów jest jeszcze dość Jeszcze trzeba powiedzieć, że tu okładkę zrobił Peter, zwany Piotrem Pilawą. Synek z Frycji, ty tak jak ja. I ja. I ty. Wszystko jest na miejscu. Krótko. Tu jest parę wierszy, te 21, tam jeszcze są stare sztrichy, czyli starsze wiersze po śląsku.
Te Einfarty wszystkie są fajne, gryfne, ale ten jeden Einfart powstał, nie wiem jak, bo to poeta nigdy do końca nie wie, z której strony co do niego przyjdzie, ale ten Einfart, ja tak myślę, że to cała książka powstała z kolei tego jednego Einfartu. Ja tutaj mieszkał, że nie wiedział nic. A jakże wiedział, to że nie do końca mi to wchodziło do łba. Myślał, że jest wolny. Że II wojna światowa, która wszystko rozwaliła, że to ona była tam. Ona była tutaj. To cały czas tutaj jest. Bez już ten wiersz. Znam się bryle, żeby lepiej widzieć. To lecimy. Einfart 10. Wlazuję do Einfartu, w którym jedzie z cochami. I hauskejzą, co to straciła się w Byfyju. Blank stary hop siedzi na rancie. W tajli kaj żaden nie sznupie. Z głową w ręcach. Siadą koło niego. Znum go. Znum. Jeszcze jak Hedwig jego starożyła, jak anioł brała go co dnia, napranego jak szynzuch, hopa z lagru na zgodzie. Myła go i czesała. Karmiła i na końcu chowała jego zbolało gęba między cyckami, które były jak cherubiny. Teraz cerajno ryczy, że ostuda i gańba. Co tu gadać? Modo jest. Modo. Zakurzyłbych, godo mi cicho do ucha. Ja też jemu do ucha. No i myślę, że jeszcze nie raz się trafimy z kimś takim jak Krystian Gałuszka. Mam nadzieję, że się też trafi z wami. Jeszcze ten komentarz. One nie wszystkie są takie smutne i poważne. Nie, ale ten musiał być powiedziany. Jeszcze raz, z pomboczkiem. Na dzisiaj to by było już